Николай Гаврилович Золотарев, Николай Якутскай. Олох оскуолата. Чааркаан. Үөһээ Бүлүү 2019 сыл. Чааркаан. Аҕам табаҕынан бэрт үчүгэй чааркааннары оҥортуура. Ол чааркааннарынан кини күһүн уонна кыһын кырынаастары самоҥдолору бултууругар туттар этэ. Биирдэ аҕабын үтүктэн мин биир чааркааны кутуйах хороонугар иитэн боруобалаан көрбүтүм да, хата тугу да ылбатаҕым. Мин ииппит чааркааммын аҕам көрөн: «Нохоо, кутуйахтааҕар ыт да үктэммитин иһин ылларыа суох гына иитэр эбиккин» диэн баран чааркааммын бэйэтэ иитэн биэрбитэ. Нөҥүө сарсыардатыгар мин кутуйах таах чааркааны аҕабын эбэбэр, ийэбэр уонна аҕабар көрдөрбүтүм. Эбэм мин бултуйбуппуттан олус үөрбүтэ. Оо, оҕом сыыһа, аата эн бултуургар тиийиэм баар эбит. Көр, тумустааҕы туттарбыт, үчүгэй булчут тахсыыһы дии-дии төбөбүн имэрийбитэ, сүүспүттэн сыллаабыта. Онтон ыла хайҕаммыт киһи быһыытынан ампаарга баар кутуйахтары дьаныһан туран бултаһан барбытым, кинилэри сотору имири эспитим. Сайын ааһан, күһүн кэлбитэ, хаар түспүтэ. Аҕам чааркааннарын барытын ылан күн аайы бултуу барар буолбута. Арыт хаар маҥан кырынаастары сороҕор хагдарыйбыт от курдук кугас түүлээх солоҥдолору бултаан аҕалара. Ити кыыллары хайдах бултуурун көрүөхпүн олус баҕарарым да, аҕам ыраах сиринэн сылдьан бултуурун билэн көрдөспөт этим. Ол эрээри таһырдьа таҕыстарбын эрэ хаарга баар суоллары лабаатынан хаары тырыыпайдаабыт курдук кырыы-кыра баҕайы чооруостар суоллары кинилэр хаары дьөлүтэ хаһан от сыатын сиэбит буолаллар. Оттон тэлгэһэ кэтэҕэр сыыс тоҕор сиргэ тураах үс тарбахтаах суола баачахайдаабыт. Ити курдук мин хаарга хаалар суоллары кырдьык арааран билэр буола үөрэнэн барбытым. Арай биирдэ, урут хаһан да харахтаабатах үүт-үкчү киһи икки тарбаҕынан баттаабытын курдук суолу көрбүтүм. Бу ханнык эрэ кыыл аастаҕа буолуо дии санааммын батыстым. Биир сиргэ кутуйах суолун устун барбыт уонна кутуйах хороонугар киирэн, тугу эрэ соһон таһаарбыт кини кутуйахтааҕар улахан кыыл быһыылаах. Дьиэбэр кэлэн аҕам ампаар аттыгар маска ыйаан кэбиспит чааркаанын буламмын бу кыылы бултаһа барабын. Кыыл суолун сонордообутум кини биһиги дьиэбититтэн ырааппакка эрэ бурдук сирин таһынан сылдьыбыт уонна кутуйах суола элбэх сиригэр кэлэн хорооҥҥо киирбит тахсыбыт. Суола элбэҕэр булкуллан барбытын да кэлбитим да араарбакка манна чааркааммын иитэн кэбиспитим. Дьиэбэр кэлэн этэрбэспин устан, айаҕынан хаар киирбитин тэбэнэ олордохпуна, эбэм киирэн кэлбитэ: «Атаххын үлүтэн кэбиһээйэҕиний, бу ханна хаары кэһэ сырыттыҥ?» диэн эбэм ыйытар. «Бултуу?» «Тугу бултаатыҥ?» диэн баран эбэм күлбүтэ. Кини мин бултуу сылдьыбыппын итэҕэйбэт быһыылаах этэ. Билигин сайын буолбатах, кутуйахтары хата сатаан бултаабаккын дии-дии мин төбөбүн имэрийэр. Мин биир кыылга чааркаан ииттим диэбитим. Кутуйах буолбатах, улахан кыыл. Ол туох кыылый тоойуом? Оттон мин туох кыылбын билбэппин. Баҕар кырынаас буолуо диибин түбэспиччэ. Кырынаас суола хайдаҕын урут хаһан да көрбөт этим. Ол күнү быһа түүн буоларын кэтэһэ сатыыбын. Кыыллары бары түүн эрэ хороонноруттан быталарыттан тахсан сүүрэллэрин билэбин. Онон мин да чааркаан ииппит кыылым түүн хороонуттан тахсыаҕа. Көһүттэххэ күһүҥҥү да күн уһуур буолар эбит. Дьэ, кэмниэ кэнэҕэс күн киирэр. аҕам булдуттан кэлэр, биир кылбаа маҥан куобаҕы аҕалар. Ийэм ынахтарын кытта булкуһа сырыттаҕына, эбэм ол куобаҕы сүлэ охсон буһаран кэбиһэр. Ол куобаҕы буһараллара уһунуун, эриэхсит мин көһүтэр санаабар түүнү быһа буһардылар. Куобахпыт этин сиэн баран дьэ утуйдубут. Түүн мин хаста да уһукта сырыттым. Аны түүнүм бараммат муҥа буолла. Дьонум аах бары утуйа сыталлар. Таһырдьа хараҥа быһыылаах, чуумпу баҕайы. Арай тымныыттан дьиэбит эркиннэрэ дэлби тоҥон тыһыргыыллар. Туох ааттаах бараммат уһун түүнэй дии саныы сытан утуйан хаалабын. Оттон эмиэ уһуктан кэлэбин, дьиэбит муостатыгар ыйдаҥа сырдыга түспүт, ону мин халлаан сырдаабыт буоллаҕа дии санаан ийэбин уһугуннарабын. Ийэм кыыһырар: Тоҕо утуйбаккын, өссө эрдэ утуй Өр баҕайы көрбүтүнэн сытабын, ол курдук сытан утуйан хаалабын. Уһуктан кэлбитим, дьонум бары хайыы-үйэ турбуттар. Урут миигин ийэм бэрт муҥунан туруорар буолара, оттон бүгүн мин уһуктаат ойон тура эккирээтим, бэрт тиэтэлинэн сарсыардааҥҥы чэйбин истим. Ол кэмҥэ түннүк тааһа көҕөрөн халлаан сырдаан барда, мин таҥнан чааркааммар бардым. Чугаһаан иһэн көрбүтүм, тоҕо эрэ чааркааным иҥнэри түһэн хаалбыт, эстибит быһыылаах, элбэрээгэ түспүт, сүрэҕим күүскэ тэбиэлиир, охто-охто сүүрэбин. Тиийбитим, чааркааммар кутуйахтааҕар эрэ улахан кутуруга суох маҥан кыыл иҥнибит. Бултаабыт кыылым кыратыттан мыыммытым эбитэ дуу, хайдах эрэ курутуйбут курдук буолабын. Чааркааммын ылан бултаабыт кыылбын одуулаамахтыыбын, харахтара хара, оҕуруо курдук төп-төгүрүктэр, мунна эмиэ хара. Туппахтаан көрбүтүм, хайыы-үйэ тоҥон хаалбыт. Кыылбын чааркааммыттан араарбакка эрэ дьиэбэр илдьэ барабын. Эбэм чааркааннаах киирэн иһэрбин көрөн «Тоойуом, тугу бултуйдуҥ?» диэн ыйытар. Кырынаас диэхпин кырата да бэрт уонна кутуруга суох, тугу да саҥарбакка эрэ эбэбэр чааркааннаах булпун уунабын. Эбэм ылан көрбөхтөөн баран олус үөрбүт куолаһынан Мин этэбин ээ, оҕобуттан үчүгэй булчут тахсыа диэн. Көрбөккүт дуо, хайдахтаах курдук үтүө кыылы бултаан киллэрбитий? «Эбээ, бу туох кыылый?» диибин. Бу Мукучай диэн, кини кырынаас бииһин ууһа, күндү түүлээх суотугар киирсэр кыыл. Көр бу, булт! Киэһэ аҕам булдуттан кэлэн эмиэ үөрдэ, Мукучайбын сүлэн тириитин киэптээн кэбистэ уонна «Чэ, маҥнайгы булду бултаабыт чааркааҥҥын эйиэхэ бэлэхтиибин, ылан булчут буол» диэтэ. Онтон ыла мин бэйэм чааркааннаах булчут буолбутум. Быһаарыылаах тылдьыт Дьаныһан, туохтуур, арахпакка, тохтообокко утумнаахтык оҥорор, туруоруммут сыалын ситиһэр. Имири, сыһыан аат, туох да суох гына бүтүннүү биир да ордорбокко. Кэтэҕэр, көмө аат, туох эмэ кэннигэр, түгэх өттүгэр буоларын бэлиэтииргэ туттуллар.